Azul fell-awen, ay Iqbayliyen, a Tiqbayliyin, a timeɣnasin, ay imeɣnasen. Nekk isem-iw Tilli. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli le 5 akked le 7 ad iliɣ deg Uqbu, i wakken ad iliɣ ar tama n watmaten-iw imeɣnasen akked tmeɣnasin i tkunvuki la justice deg Uqbu. Ssarameɣ myal Aqbayli, myal Taqbaylit, myal ameɣnas, myal tameɣnast, i wakken ad d-rren i tiɣri-agi. Ssarameɣ d wid ara d-yasen s waṭas, i wakken ad nili ar tama n watmaten-nneɣ imeɣnasen akked tmeɣnasin ara iɛeddin ar la justice le 5 akked le 7 Uqbu. Tanemmirt-nwen, ilit di ttiɛad, timunent i tmurt taqbaylit.